A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifina bika ya rabbal alamin. Pada kesempatan yang berbahagia ini, saya akan menyampaikan di dalam bahasa Aceh untuk teman-teman saya yang ada di Aceh mengenai tentang ilmu tajwid. Kenapa saya memilih bahasa Aceh? Yang pertama, supaya bahasa ini melekat di dalam sanubari saya pribadi, dan nantinya mungkin saudara-saudara saya bisa memperbaiki kualitas daripada bahasa Aceh saya. Saya di sosial media banyak yang memperbaiki bagaimana cara saya menulis dan saya menyampaikan dalam bahasa Aceh. Syedara lôn nyang berbahagia, nibak uroe nyoe geutanyoe akan tabahas saboh peukara nyang sangat penting ulôn tuan rasa. Na sidroe ureuëng geutamanyong, kiban huköm geutanyoe tameurunoe ileumèe tajwid? Ya, ban. Kiban huköm geutanyoe meurunoe ileumèe tajwid? Ha, peu kheueh ileumèe tajwid nyoe hana penting? Ha, peu kheueh ileumèe tajwid nyoe penting? Na peureulèe wajéb ateueh geutanyoe untuk tameurunoe? Ha. Jadi, untuk geutanyoe tajaweueb saboh peutanyaan nyan, peureulèe geutanyoe peubeda dilèe. Ha. Ileumèe tajwid nyan neubagi dua. Ha, teubagi dua. Na ileumèe tajwid nyang seucara teori, na ileumèe tajwid seucara praktek. Ya, bah. Ileumèe tajwid seucara praktek, nyan huköm geutanyoe tiep-tiep kaum muslimin, tiep-tiep ureuëng nyang ka geungakui Allah dan Rasul-Nya, dia mengucap kalimat syahadah, maka wajéb ateueh beliau nyan untuk geubaca Al-Quran sesuai dengan ileumèe tajwid. Ya, bah. Soe mantong. Jadi, wajéb geubaca sesuai dengan ileumèe tajwid. Teuma, seucara teori nyan payah tapeubeda ureuëng awam deungon ureuëng nyang ka geubeuh watèe khusus, ka geupeukhusus watèe untuk geumeurunoe ileumèe tajwid. Ya, bah. Atau ureuëng-ureuëng nyang ka geufokus watèe ureuëng nyan untuk geuseumeubeuet Al-Quran. Ya, atau ka geujak kuliah, geucok beasiswa, ijok beasiswa lé peumeurintah Aceh, atau ijok beasiswa lé dari pane-pane untuk droeneuh hafai Quran, untuk droeneuh meurunoe Al-Quran. Ha, jadi ureuëng-ureuëng nyan nyang ka khusus nyan, ucapan, lantunan bacaan ureuëng nyoe nyang ka berpengaruh bagi ureuëng laén. Maka ateueh ureuëng nyan, ureuëng nyang khusus nyan wajéb ain, fardu ain, lagèe bunoe teori seucara praktek. Jadi, meunyoe seucara teori nyan payah tapeubeda antara ureuëng awam dan ureuëng nyang ka khusus. Ha, ureuëng awam nyan bagi ureuëng nyan fardu kifayah. Kiban fardu kifayah, kiban surah fardu kifayah, lagèe geutanyoe seumayang manyét. Na ureuëng meuninggai lam gampông tanyoe. Ya. Meunyoe na seubahagian mantong ka geutem tajhiz, ka na nyang seumanoe, na nyang peugafan, enteuk na nyang seumayang, na nyang keuhuruk, maka geutanyoe mandum terbebas daripada desya. Nah, meunan cit deungon ileumèe tajwid. Ha, seucara teori, na lam saboh gampông, teori na lam saboh keucamatan, teori na lah ureuëng nyang jeuet ileumèe tajwid nyan, maka geutanyoe gugur daripada dosa. Geutanyoe ka gugur dari keuwajiban pakon, na sidroe nyang peubuet, maka geutanyoe mandum seulamat. Tapi meunyoe tabaca seucara praktek, nyan wajéb ain ateueh geutanyoe. Arti setiap kaum muslim wajéb. Teuma peue beda? Beda jih, geutanyoe meunyoe takheun teungku, ci neukheun huruf ba, jeuet kheun. Ci neukheun huruf ta, jeuet kheun. Takheun huruf sin, jeuet kheun. Huruf shin, jeuet kheun. Tapi meunyoe tatanyong, teungku, pat teubiet huruf shin? Ka han peue jaweueb. Ha. Jadi, kheun geutanyoe huruf ba, huruf jim, huruf shin nyan geukheun deungon praktek. Asai ka beutôi takheun ka glah teuh geutanyoe. Nyan, tiep-tiep geutanyoe kaum muslim. Tapi, untuk tateupeue pat nyan teubiet, kiban sifeuet jih, ha, kiban sifeuet jih, ha, nyan nyang geukheun deungon teori. Teuma cit nan teuk ureuëng geuboh keusimpulan. Teuma teungku, meunyoe ka tapeugah praktek nyan fardhu ain, meunyoe ka tapeugah praktek nyan fardhu ain, man teori nyoe kiban cara jih kan fardhu ain, jih fardhu kifayah. Man kiban cara ureuëng geuteupeue. Ha, meunyoe surah jih lagée tanyoe beuet-beuet meunasah, watée belum puasa. Cit tanyong bak-bak ureuëng beuet meunasah, peue mandum jeuet keu ilmu tajwid. Han jeuet. Tapi na sidroe dua ureuëng tadeungoe lagak that geubaca. Tajak that tanyong neuteupeue nyoe keudroe pakon dumnoe bacaan panyang. Hana geuteupeue, pokok jih ka jeuet geubaca. Ha, ka jeuet lôn tuan, ka jeuet lôn baca, na tam lôn deungoe, na, ka teubiasa sehingga beutôi. Ha, jadi, meunyoe na ureuëng tanyong, kiban huköm geutanyoe tapeulajari, tameurunoe ilmu tajwid nyan suah tapeubeda dilée. Ilmu tajwid nyan dari teori, dari secara teori atau secara praktek. Maka secara praktek adalah fardhu ain, wajib ateueh geutanyoe tiep-tiep geutanyoe ureuëng muslim, dan secara praktek payah tapeubeda antara ureuëng awam dan ureuëng nyang khusus. Mudah-mudahan peue nyang ulôn tuan sampaikan nibak uroe nyoe na manfaat bagi geutanyoe mandum. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.